Noj qab nyob zoo, Happy Friday rau nej txhua leej txhua tus. Hmo no ntshe nej yuav lom zem heev pob rau qhov tias hmo no yog Friday night lawm puas yog? Nyob zoo Molly. Nyob zoo cov niam cov txiv hlub hmov tshua nyob tau vaj tau tsev. Hmo no yog Friday twb rov qab txog Mike thiab Molly lub sij hawm talk show rov qab tuaj ntsib nej nyob rau hmo no zoo siab heev. Uas peb lub caij lub nyoog los yog lub hli kuj mus ceev ceev kawg nkaus li. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi, Mike thiab Molly yuav yog nej tus phooj ywg nyob rau ntawm no. Wb yuav ua nej tus phooj ywg kom mus ntev ntev li wb ua tau. Hmo no rub roob los zaum wb muaj ntau yam los yog kev lom zem thiab muaj lub ntsiab lus yuav tham qhia rau nej, los yog nej mob mob taub hau los ntev, hmo no yuav hais kom nej luag thiab yuav pab kho nej lub siab los yog nej cov ntshav kom rov qab qe na. Vim tias tam sim no Mike wb ntshav siab heev lawm, tab sis txawm li cas los zoo siab hais tias yuav tau tuaj ntsib nej rub roob los zaum pib nrog Mike thiab Molly koom thaum pib mus txog thaum kawg. Koj nyob li cas lawm? Kuv kuj nyob zoo thiab, ua tsaug. Zoo siab ntau nej cov nyob deb deb nyob sab qaum teb xws li Minnesota, Wisconsin, North Carolina mus rau Canada, Fab Kis teb. Ua tsaug na uas nej tseem qee nej lub sij hawm hmo no los koom nrog rau kuv thiab Molly. Hmo no wb yuav ua kom nej luag yom, yuav ua nej luag los kuj tau, xav ua kom nej quaj los kuj tau na. Nyob nram qab no na, ib pliag wb yuav los tham txog lub ntsiab lus nram qab no na. Nej paub tias nram qab no yog dab tsi? Ib txoj kev puas yog? Yog Molly, ib txoj kev yom. Ib txoj kev, ib pliag wb mam qhia hais tias yog vim li cas hmo no peb yuav los tham txog txoj kev no na. Hmo no yog hmo uas wb yuav kom nej lom zem los yog nej yuav muaj kev nyuaj siab dab tsi muab pov tseg kom tag, tig los koom Mike thiab Molly. Nej paub tias lub sij hawm dhau mus sai kawg nkaus li. Hnub no twb yog vas thib 23 lub ib hlis, lub ib hlis twb yuav tas rau xyoo 2015 no. Nyob li ntawd kuv tus kheej ua tsis tau yam dab tsi, tab sis ib hnub tsuas yog tias rog zuj zus. Yog koj tus kheej? Yog kawg, kuv pom tau tias kuv rog zuj zus tuaj lawm thiab. Ib me pliag no kuv mam qhia nej hais tias tus tsis tseem Mike tiag tiag uas nej pom tom kev zoo li cas na. Yog, tus Mike thiab Molly nyob tom kev nws txawv. Kuv qhia nej tias tus nyob hauv TV nej txhob ntseeg na, vim rau qhov tias lub koob thaij duab kho na. Ho tus tsis tseem mas nej yuav pom na. Ib pliag tus tsis tseem uas nej tuaj saib Mike tom tsev ces Mike zoo li cas ces tus neeg zoo li ntawd tiag tiag na, es kuv thov nej kom nej tig los koom nrog rau ib pliag nej mam tso nej saib thiab. Tab sis txawm li cas los yog tias hnub no hmo no koj muaj kev nyuaj siab ti nkaus lub taub hau no ces nco ntsoov los koom nrog rau wb. Friday night yog lub Friday lub sij hawm uas peb luag na, ok. Kev luag no ua rau yus nim no kaj siab dua thiab yus tsis laus thiab na, ok, yus hluas zog tuaj thiab na, puas yog? Wow, kho siab thiab zoo tiag tiag. Nej puas nyiam txoj yam suab los yog zaj nkauj no? Hu los ntawm Yeej Koob, Yeej Koob yog ib tug tub uas lub suab qab zib thiab hu tau nkauj kho siab heev. Yog li ntawd txoj nkauj hais tias pes tsawg phav mais yuav tuam tus me choj kub mus kom txog, tsuas yog yus paub hais tias tus neeg nyob tod hlub yus lawm xwb. Yog li ntawd hmo no wb lub ntsiab lus uas yuav tham nyob rau hauv MNN Show los yog Mike thiab Molly Talk Show hais tias txoj kev nyob ntawm wb ntawm no na, nej puas xav hais tias yog muaj tus neeg uas nej xav pom nyob tod txawm yuav deb npaum li cas, nej puas yuav taug kom kawg? Nyob ntawm koj tus kheej puas taug mas? Yog kawg, kuv yog hais tias kuv paub tias tus neeg nyob tod tos kuv na los yog tias kuv mus xav mus pom na, kuv yuav txawm tias deb mus cas, nkhaus mus cas, tob mus cas, siab mus cas los kuv yuav mus kom cuag tus neeg ntawd na yom. Yog lawm. Koj ne, koj ne, koj puas? Nyob li ntawm kuv tus kheej kuv xav tias ua li uas Yeej Koob txoj nkauj yom, yog kuv paub hais tias tom hauv ntej no na, yuav muaj tus neeg kuv xav pom los yog tus neeg kuv hlub nyob tod, txawm yuav deb npaum li cas los kuv yuav mus kom txog, dej ntsuab hiav txwv quas los txawm yog li cas los yuav tsum mus kom txog, mus txog nws kiag es txawm tias yus tej khau tej ko taw yaig tag li, tshuav txoj sia xwb los kuv yuav mus kom kawg. Es tsam koj mus txog nws hem nyuj ne, koj ua cas no? Qhov ntawd yog yus txoj kev xaiv lawm. Peb txim hais tias yus ua neej nyob tsis pom hmoov puas yog? Tej zaum koj xav hais tias tus neeg na koj nyiam nyiam nws, tej zaum koj mus pom koj kuj tsis nyiam. Koj xav tias koj tsis nyiam nws, tej zaum mus txog nws kuj muaj ib yam uas nws ua tau rau koj muaj kev kaj siab, los yog muaj txoj kev hlub, los yog koj kuj nyiam yom. Ces yog li ntawd peb yug los nyob hauv ntiaj teb no, peb tsis muaj coob coob hais tias peb yog zoo zoo tag nrho xwb na. Peb ib co yeej nyias phem phem nyias zoo ib yam li kuv no puas yog? phem phem li kuv no, tab sis nws muaj ib tug phem phem uas dab dab tuag. Peb lo lus dab tuag no kuv kuj tsis paub hais tias yus lwj cuag yus zoo li tus dab tuag lawm pob los yog li cas, tab sis txawm li cas los yog tias yus txoj kev xaiv lawm, peb ua tib neeg nyob txhob xaiv lub ntsej muag xav yom. Lub ntsej muag nws txawj laus nws txawj phem, tiam sis yog tus neeg lub siab zoo thiab koj txoj kev zoo, tiam no yog tias koj tsis hloov nws tsis muaj hnub hloov mus na. Tab sis yog hais tias peb ib tug twg, koj xum yuav tus neeg uas nws muaj txoj kev zoo kev hlub, los yog tus neeg zoo zoo nkauj zoo nraug, 30 xyoo tom ntej nws phem dab tuag tuaj lawm, tiam sis tus neeg uas muaj txoj kev zoo thiab lub hlub koj ntawd, 30 xyoo tom ntej no txoj kev hlub thiab txoj kev zoo no nws tseem nyob zoo nkauj ci ntsa iab npaum nkaus li ib ntu hnub qub uas nws tseem tsis tau qub kiag li tus hluas nkauj tus hluas nraug zoo zoo nkauj zoo nraug no mas na. Yog lawm, kuv paub tias nej coob leej txhua tus nyob tom vaj tom tsev nej muaj ib tug npau suav los yog ib lub hom phiaj zoo ib yam nkaus li no. Tus tseem tseem Maiv thiab Molly kuj xav hais tias txoj kev no txawm yuav deb npaum li cas, yog tias tus neeg uas wb pom wb xav ntsib na, wb yuav mus kawg kawg. Yog ntawd nej puas xav ib yam li wb thiab?